laborit tässä käinud küll ju. Kus tehakse pilte ja nende samade välkude statsionaarsed välgud, mis seal on, on ette pandud sirm sellele välgule, eks ole ju. Sirm on nii pidi ette pandud, kus läbi selle sirmi peaks liikuma välklambi valgus, eks ole ju. Nii. Ma ei räägi nendest ribidest, mis seal sees on. See on tühinasi, see on fokusest kõik väljast. Aga selle asemel, et mitte nii suurt sirmi panna ette, ega see efekti ei anna ju. Pane sellele samale välgule, no, välk on niisugune, eks ole. No, ei, pane sellele samast materjalist ette. Ei vaata, miks ma seda räägin. Ma olen katsetanud ja mul praegu need välklambid veel on üleval, ma pole ära visanud, kuigi ma pole mitu kümmekond aastateks enam teinud. Miks need autorid ja kuidas need autorid, et subjektiivne valik on vast kõike mõelda. Muidugi on olnud üks eeldus, et autor on oma näitusega siin fotokeldris esinenud. Ja et näitusele saada ka sellelt näituselt olnud pilt. Ja ma tahaks väga tänada kõiki fotograafe, kes olid nii heatahtlikud ja andsid oma pildid siia näitusele. Et mul on väga rõõm sellise hea vastuvõtu eest ja ideega kaasaminekuga. Tanelit Otti. Ja muidugi ei sünni siin keldris viimaste aastate jooksul midagi ilma Kristel Lukatsi valvsa pilguta. Et aitäh ka sulle, Kristel. Ja mis siis veel öelda, et mul on hea meel, et te olete kõik siin. Vaadake näitust. Täna on meil pidu kolmel korrusel nii öelda, et siin on siis meie koondnäitus. Keskel võite vaadata fotomuuseumi ekspositsiooni ja üleval pööningul on siis Kristel Lukatsi privaat või kõigile avatud õnnitlemine 80. juubeli puhul. Aplaus! See fotokelder on ju teinud läbi ka 20, ei ole teab, mis ütleme pikk vanus, aga fotoajaloo suhtes eriti praegu, kui ütleme on tulnud vahepeale ka digifotograafia, mis on meil alles hoomatav, on neid näitajaid üsna palju ja kes siia oma töid näitama pääseb, selle otsustab ikkagi kuraator fotokeldris. Et alustuseks oli see Peeter Tooming, siis töötas siin ka tema tütar Lee, kes on siin ka täna. Marju Juhkum on samuti jäänud fotomuuseumisse tööle. Siis Peeter Kraas lühikest aega ja peale seda on siin jõuliselt näitusi üles pannud ja autoreid välja valinud Kristel Lukats. Öeldakse, et viis aastat ühel kohal töötas on maksimum, et siis saa sammaldud ja enam ei saa, ei lähe uute asjadega kaasa. Mina olisin 15 aastat olnud. Ja see näitus, kui mina olisin selle nii-öelda, mul oli väga lihtne mõte, et on nagu 20 aastat, et paneme plakatid välja, paneme, meil on siin fondi jäänud ja autorid. Olen kõigi sega summa suvina siia teinud, aga et see niimoodi esinduslik ja tõeline ja see ajalugu, see on ainult tänu Petile, tähendab selle samase nii, et ma pean endale seda pööningut ilmselt kõvasti tuulutama, et saad aru, kuidas tänapäeval peaks üks näituse tegemine käima. Ilmselt on 15 aastat ikka liiga palju. Ma olen harjunud sellega, et tuleb näpu vahel teha nii, nagu sa saad, midagi sulle ei ole, kuskus sa midagi ei saa, midagi moodi äägel raamid meil nüüd on, tata poole saab vastu. Noh, aga kogu see varustunud asi, kuidagi harjub niimoodi madal ja maad ligi olema ja kuidagi ära tegema. Nii et see aeg on lihtsalt möödas. Ja mul on väga hea meel, ei oleks Merila pilti siin, see on väga efektne. Noh,
ta pidi selle ära siia tooma. Neid asju ajas peti ja kõik need asju. Ei ole midagi muud. Nii et minu osa on siin tõepoolest minimaalne ja ma ei tea, kas mu see pöning veel tuleb midagi uut uut või ei tule. Aga 15 aastat on nüüd teate väga pikku aeg. Okei, okay, aitäh! Seda juhet nii on, aga vaata, ma ütlen, et see inimeste arv on kahe sellest. See on see algaukari teos värske palju. Et edasi ajana vaata asja. Ja siin oled sina meie kõik lõpik ja et sul oleks isa mälu ja Ja palju õnne sulle ja palju jõudu. Ja meie on. Tema võiks tõesti pool suud kiinni hoida, kui tema saati teeb, sest ta on labane. Igavne joomeli käib. Ei, no see on hommikul ette nähtud, kas sa siis ei tea? Kolmas korrus, vana meid kolmandud. Reiti üritused, mingisugus juubeldal tuleb, on kolmandal mail Viljandis. Ma olen sult käinud ja ma olen sult juba näinud. Oota, mis näid? Kus sa käinud? Ma olen Viljandis mitu korda käinud. Ma olen ka Viljandis mitu korda käinud. Ja ma tean, et ta on Viljandis. Tema see Ei, no ma räägin, et üritused hakkab. Selge, kolmas maist ei olnud nii kaugel. Kolmas maist tuleta meelda, kui see hakkab legema jõudma. Selle sama see ei ole. Selle jaani üritused. Tal oli naine ka. Nii tähendab, see on privaat või niimoodi? Mis? See on privaat, sinu privaatne, kuidas ütelda, seltskond ja see müürid on täna pühendatud nagu sinu jaoks, jah? Ei, ikka sellele votukaafli ole, mis on see kõige parem siin maailmas. See on õige sinu väljend, sest ma olen ka püüdnud siia maali selle nimel. Vaata. Ma pean selle pähe õppima, mis Harri Rosku kirjutus oma näituse juurde, kui ma käisin mitu nädalat kaela peal, et palun tee mulle üks tekst ja tema seda teksti ei teinud. Siis see tekst käis, lõpuks ma sain neli ridada käest ja see on plakati peal üks ka. See oli kuidagi nüüd, alguses oli sõna ja siis tulid need teised sõnad, liiga palju sõnu ja siis tuli fotograafi. Ja see oli see, mis ta mulle siis see näitus oli välja kõnes, ta oli selle Estonia fotograaf, eks ole. Vaat niimoodi. Ja see plakat on praegu üleval kappide üles ja suvatsete minna. Paruks kolmadale korrusele. Aitäh! Siin kohd ei ole seda. See on näin üks üritiv. Võtad!
See programm on nüüd nende jaoks. Kristus on pole kunagi olnud suurte vingete profilotappareid. See pole nii juhutav, et ta peab liige võtta pime olema. Niimoodi tuleb kõik see välja. Siin ma olin oma kümnele kõrvalt siin. Jah, siia peaks küll kõrvalt siin maailmas, kui kõik pime, kõrvalt. Päeva peal on juba püks. Kiisureid ja püksid põrvalt. See oli praegu see ilmub, aga kultuuri elu alustus kohtepalendutise riik. Mina võin sellega hakkama, kui praegu kõrvalt, aga see... Vastasin mina võtta. Aga tead, Ta keeras mul kõik olid sedapidi ja nüüd on sedapidi. Ja nüüd ma kodus olid nad sedapidi ja nüüd siin olid nad sedapidi. Ma vihkan seda kuradi. Ma tahtsin teile natuke... Ma vihkan seda sellist arvutit, mis teeb, mis ta tahab. Mitte seda, mis mina tahan. Mina tal käsid teha. Mina käskesin ta loobis. Ma grupeerisin need ikoonid nii nagu mul mugav on. Ja tema paneb nad nii nagu talle meeldiv. Sa pead suhtlema täna korralikult, aga... Kogu aeg paitab. No kuidas ta tohib? Kuule, kui mina panin ikoonid desktopile nii nagu mulle meeldib ja lülitan välja, panen sisse, tema panen teistpidi. No, aga pane käsi peale, kuule kallikene, ma tahan niiviisi, äkki lepime kokku, et ei, paneme niiviisi. Üleile õhtul läks määral, et kes pärast? Jälle minust räägid. Neli oli kindlasti vaja ära saata. Ei, õhtel. Ja siis ootasin, millal Siinä on minun mielestäni. Siinä on minun mielestäni. Minä olen pehmeä.
Kes tuli kustutaan? Kuule, räägi, mis on? Uue telefoni kõige kiiremini tõtti, et ma sain Eidil helistada, et siis kuule ka appi, ma püsta nakkasin seda Ma tean, et ära toolik on hiiv, et teie korrastada nagu kõne ja tema kõne ja paperid ja asjad. Sati saan trahvkorda, teine asi, aga lõpuks saib siis mõni aga. Ega sulle keegi seal ei ütle, mida nad sulle kurad siia kirjutavad, eks ole? Ja, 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 ja
meeter ülevaisena igaks juhuks tehti. Mul on kõik olevas. Ma hakkasin märksa. Sa ütle, kas nädal aega ette aitab. Oota, mis asi mina? Ma ei tea. Arvatavasti hakkab see olema. See võib olla ka päevasena. Jah, oota, millal see esimene tuleb? Siin samas. Millal? Ma olen märksa, kui meil on jõuks Okei. Okay. Sa pead ütlema, kuhu see ei saata, kui kõige paremini.